Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zaten cibai. Tuini April ni 9 zanlam ah thuthang thannak kan nei sal ding ih a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Kan thuthang pawl cu Paletwa khuasung ih kah awknak ruangah tualsungmi pawl an tlung thei hrih lo. Hakha khuapi sungah inn pali a kangral. Ralhrang ṭuan duh lo mino pawl va hruaitu PDF hotu pakhat ralhrang in an kai. Kali khuapi ih kah awknak ah tualsungmi panga an nunnak a liam. Myawaddy peng ralhrang zung ih a pehparmi le an sungkua pawl Rangoon ah an phur tlung. April ni 8 ih kah awknak ah ralhrang minung 121 mipi ralkap hnenah an pe aw timi pawl an si ding. Kan thuthang ah kan lut cih mai ding. Paletwa khuasung ih kah awknak ruangah tualsungmi pawl an tlung thei hrih lo. Chin ramkulh Paletwa khuapi sungah kah awknak a suak ruangah tualsungmi raltlan pawl inn lam an tlun thei hrih lo thu Zalen thuthang ih tarlanmi sungin thei a si. Rakhine ralkap AA cun tualsungmi raltlan pawl March thla sungah khuasung ih kir sal dingin an sim nain tualsungmi hrekkhat kir ngam loin raltlannak hmun ah an um thu thei a si. Paletwa khuapi sungah cun kah awknak a dai hrih. Tuihlan ahcun vanzam hmangin ralthuam an kap nain tu takfang ahcun zianghman a um lo. AA lam in ra kir sal dingin theihternak an nei nain a kir sal cu minung malte lawng an um, tiah Paletwa tualsungmi pakhat cun a sim. Paletwa khuasung ih kah awknak a um nawn lonak thla thum a kim zo nain tualsung mipi pawl khuasung ah tlung hrih loin AA in March thla ah voi thum tiang ra tlung dingin theihternak an nei nain tualsung mipi tam sawn khuasung ah an tlung hrih lo ih khuasung ih kir sal tualsungmi hrekkhat lawng an um. Paletwa khuasung lutsuaknak ah Rakhine ralkap AA in check gate pawl an tuah ih khuasung lut le suak pawl in an thuhla le an hmatpungṭin pawl an ngan lawngah an vak suak thei. Khuasung lut dingin hminkhen in tuahter ih hmatpungṭin nambar pawl in dil. Khuasung ah AA ralkap pawl ralthuam thawn an veivak ruangah tualsungmi pawl in an ṭih a si thei. Ziangahtile AA le tualsungmi karlak ah hmel thei awknak zianghman a um lo, tiin Paletwa tualsungmi pakhat cun a sim. Hakha khuapi sungah inn pali a kangral. Chin ramkulh Hakha khuapi sung tuizing April ni 9 zinglam ah inn pali a kangral thu tualsung mipi pawl hnenin thei a si. Zinglam nazi 1 le minit 50 kiangkap ah meikang a suak thok ih Hakha khuapi Bethany veng ih um CCU tlawng neitu inn telin inn pali a kangral. Minung siatsuah aw zohman an um lo nain thilri ziangkim a kangral ṭheh thu thei a si. Meikang cu a na zet ih meiphaltu pawl khal in caan rei zet mei mit dingin an zuam. A zaten inn pali a si ih CCU tlawng siaci inn khal a tel. Minung hriamhma ngah le siatsuah aw an um lo nain innsung thilri zianghman an la suak man lo, tiin Hakha khuapi Pirawta vengmi pakhat cun a sim. Ziang ruangah tuvekin meikang a suak thok timi felfai in thei a si hrih lo nain meisa hri feh sual ruangih meikang suak thok a si ding tiin an zum bik. Tuizing ah meikang suahnak hmun ah kan feh ih kiangkap um pawl cun mizan ah cozah meisa thawn rawl an suang nain zianghman a cang lo. Phone battery an thunnak ihsin meisa feh sual ih meikang suakmi a si ding tiin tualsungmi pawl cun an sim. Ralhrang ṭuan duh lo mino pawl va hruaitu PDF hotu pakhat ralhrang in an kai. Ayeyarwady ramṭhen Ciakhin peng ah ralhrang ṭuan duh lo mino pawl va hruai suaktu Yuma Era PDF hruaitu pakhat cu ralhrang in March ni 28 ah an kai ih thuhla sutfelnak an nei rero tiin tualsungmi pawl cun an sim. Ralhrang ih an kaihmi Yuma Era PDF hruaitu le Ciakhin peng PDF hruaitu ṭuan rero lai kum 30 mi Kutu Reilin cu Ciakhin peng Saba U khua ah ralhrang pawl in an kai ih Mian Aung khuapi hrambun Khalaya 51 battalion umnak ah an hruai tiin thuhla theifiangtu pakhat cun RFA thuthang ah a sim. An kaihnak san cu khuapi ihsin suaktum mino pawl a bomnak ruangah a si. An kaih hnuah a sungkua pawl khal in an pehtlaih thei lo. Ralhrang lam cun thuhla sutfelnak an nei rero tiin a sim. A sungkua pawl in an pehtlaih thei lo ih an kaihnak ni 10 leng lo a ti zo ruangah a nunnak hrangah ṭihphan um dinhmun a si. Ralhrang ṭuan duh lo mino pawl ih thuhla khal zianghman theih bet ding a um hrih lo tiin tualsungmi pawl cun an sim. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak hnuah Ayeyarwady ramṭhen ih dothlengnak tuahtu minung 100 lenglo an kai zo tiin Ayeyarwady ramṭhen ih democracy hrang cangvaihnak neitu pawl cun an sim. Kali khuapi ih kah awknak ah tualsungmi panga an nunnak a liam. Kah awknak boruak a sosannak hmun Sagaing ramṭhen Kali khuapi sungah ralhrang pawl ih kapmi ralthuam tum le hriamhrei dangdang ruangih nunnak liam minung panga an um zo ih minung 10 lenglo in hriamhma an ngah thu theih a si. Kali khuapi saklam Vutbuak khuakiang ih rittheih sitham pawl tuamhlawmnak CCR hmuan sungah April ni 5 sun ah ralhrang pawl ih kapmi ralthuam tum a tla ih a hmun ah mipa pali an nunnak a liam thu tualsungmi pawl hnenin theih a si. A hmun ah minung pali an nunnak a liam ih zanlam khawm an ban hrawngah tuvekin ralthuam a ra tlami a si. Hriamhma ngah khal an um. Himi ni thotho zinglam ah Tlangzawl khuasungmi pakhat ralhrang lam in an kai ih tlansuah a tum ruangah ralhrang pawl in an kap that, tiin tualsungmi pakhat cun a sim. CCR camp sung ih um tualsungmi pali a hmun ah an nunnak a liam ih hriamhma ngah minung 10 tuamhlawm rero lai an si. Hriamhma ngah lak ihsin minung pahnih cu an hriamhma a besia zet. Hi CCR camp cu Kali khuapi kiangkap ih um rittheih si ih a ciah nehmi pawl thlarau lam ih an pitlin theinak ding hrangah an rak dinmi a si ih 2012 ah rak ong in tui dinhmun ah minung 200 kiangkap an um thu theih a si. Ralhrang pawl cu April ni 5 ihsin Kali khuapi saklam, Tahan le Panchawng lamzin par ih um Tlangzawl, Vaphai le Vutbuak khualam panin an feh ih tuvekin mipi ralkap thawn an kap awmi a si. Kah awknak a suah lai ah ralhrang lam cun Kali khuasung ihsin ralthuam tum le drone hmangin ralthuam tamzet an thlak thu theih a si. Tlangzawl khuasung ih an lut April ni 5 ah tualsungmi 30 hrawng ralhrang in an kai ih mipa pakhat tlansuah a tum ruangah ralhrang in a dunglam in an kap that. Zanlam ah ralhrang in an kaihmi pawl an thlah sal. Kali peng sungah ralhrang le mipi kilhimtu karlak kah awknak boruak a sosang zet ih ralhrang lam in ralthuam tum le drone nasa zetin an hmang vivo. Vutbuak khua ih umhmun khuar ralhrang pawl in mizan April ni 8 khalah pastor pakhat an kai ih an vuak velh hnuah a thilri hrekkhat an lonsak thu theih a si. Ralhrang pawl ih kaihmi pastor cu Leppanchawng lam ihsin Tahan lam pan ih a feh sun nazi 11 ihsin zanlam nazi 5 tiang ralhrang in an kai. Ralhrang hotu cun an hmuhmi zaten kap that dingah thu a pe. Curuangah pastor an kaihmi khal nasa zetin an vua ih a nazi, paisa, suizung hruk le phone pawl an lonsak, tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Kali peng thlanglam ih kah awknak suakmi khalah ralhrang pawl ih ralthuam tum kahmi cun Cauhphu tualsungmi pahnih a ngah ih an nunnak a liam. Cuih hleiah To Ein Su khuasung ih mipi cennak inn pakhat an urkang thu theih a si. Kali peng nitlaknak thlanglam Sadaw khua ih PCM biakinn cu ralhrang pawl in April ni 8 simlam nazi 5 luan hrawngah drone in bom an thlak ih nasa zetin a siat, tiah theih a si. Simlam nazi 5 hrawngah Sadaw ih biakinn hmuitin in drone in bom an thlak. Zan nazi 7 hrawngah Cekan le Sadaw karlak ih zung cinmi lakah mei alh bom an thlak ruangah zung ekah 3 hnak ih tam a kang, tiah mipi ralkap pakhat in a sim. Ralhrang pawl cu Kali peng nitlaknak thlanglam ah operation an nei ih Tihang va lam ah feh in mipi ralkap ṭangrual pawl thawn April ni 7 zing nazi 8 hrawngah an kap aw. Kah awknak ah ralhrang pawl in Kali khuasung ihsin ralthuam tum in an bawm ih bom le mei alh bom nasa zetin an kap. Ralhrang pawl cu Sadaw le Cekan karlak Tihang lilawn kap ah buk khuarnak an tuah ih a hmun ah an duty, tiah theih a si. Myawaddy peng ralhrang zung ih a pehparmi le an sungkua pawl Rangoon ah an phur tlung. Karen ramkulh Myawaddy khuapi ih ralhrang thawn a pehparmi zung 42 peng uktu, ralhrang, ralhrang cozah hnaṭuan le an sungkua pawl cu Thailand ram Mae Sot peng ihsin April ni 7 zan nazi 10 hrawngah MNA vanzam in Rangoon ah an phur tlung, tiah theih a si. Ralhrang vanzam hi Thailand nazi 8 le minit 40 hrawngah Mae Sot vanzam ṭum hmun ah a ṭum ih April ni 7, ni 8 le ni 9 ah ni thum sung a ṭum ding. April ni 6 ah ralhrang pawl cun Thailand ram ah poi peng thil thu in vanzam ṭum dingin an dil, tiah Thailand ram thuthang pawl in an tarlang. Myawaddy ih ralhrang zung thawn a pehparmi sinak sang sungkua pawl cu Thailand ram Mae Sot peng ah an tlan. Myawaddy peng sung ih sahimnak hawl khal an um. Mae Sot ih tlan pawl an hruai tlung sal, tiah RFA thuthang in an tarlang. Myawaddy khuapi ih Khalaya 275 ralhrang sakhan cu KNLA le hriamkai dang ṭangtlang pawl in an kap. Kahcolhnak tuah dingin ni hnih sung ralhrang le mipi ralkap thu an relkhawm nain thuhla felfai an rel suak thei lo. Ralhrang pawl khal in Myawaddy ah ralhrang thazaang cakter dingin bawmtu an kuat bet ruangah kah awknak a sosang vivo thei, tiin RFA le Myawaddy ih tarlanmi ihsin theih a si. April ni 8 ih kah awknak ah ralhrang minung 121 mipi ralkap hnenah an pe aw. Mizan April ni 8 ramsung huap ih kah awknak suakmi sungah ralhrang minung 121 mipi ralkap hnenah an pe aw ih ralhrang nunnak liam minung 39 um in mipi ralkap minung pakhat a nunnak a liam thu theih a si. Mizan April ni 8, Sagaing ramṭhen Humalin pengah ralhrang minung 120 cu mipi ralkap kut ah ralthuam thawn an pek awk thu theih a si. Magway ramṭhen Minrong peng ih kah awknak suakmi ah ralhrang lam minung 21 an nunnak a liam ih mipi kilhimtu ralkap pakhat a nunnak a liam. Magway ramṭhen Pauk peng ih kah awknak ah ralhrang lam minung pasarih an nunnak a liam. Magway ramṭhen Myaing peng ih kah awknak khalah ralhrang lam minung pakhat a nunnak a liam. Rakhine ramkulh Buthidaung ih kah awknak ah ralhrang lam minung 10 an nunnak a liam ih Sagaing ramṭhen Kawlin ah ralhrang minung pakhat mipi lamah a pe aw. Mizan April ni 8, ramsung huap ih kah awknak ah ralhrang minung 21 mipi ralkap hnenah an pe aw ih ralhrang lam nunnak liam minung 39 um in mipi ralkap minung pakhat a nunnak a liam thu theih a si. Hi hmuah hi tuiṭum ih kan run than theimi thuthang pawl cu an si. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.